Mɛ ce tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu. Tɛnígbe azǎn 19gɔ́ ɔ́ gbe ɖo kɔ́nyásun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwégbé tɔn bó ka ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí kɔnɖókpɔ́ ná ɖe ɖo mi tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi ka ná tunwun ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ tunwun ɖɔ linlin towe lɛ́ɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ ǎ. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó émí kún ná bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e mɛ émí ma mɔ do ná, nǔ e émí ma tunwun ǎ, émí kún ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́ kpowun bó ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó bló plaisir nú hwɛɖée, zɔnlin ɖiɖi énɛ́ ɔ́, éo, jɔhɔn ɖagbe yíyí, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun bó ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. È ma ka kpɔ́n ɖó wǔvɛ́ énɛ́ wútu bó jó mɛɖé dó ó. Wěkwín a nǎ zán ɔ́ wɛ nyí 36. Mi mɛ e nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ná tíin nú mi, bɔ nǔ ɖěvo e asú towe biba alǒ nǔ ɖěvo e asi towe ɖo biba wɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖɔ xá ɛ bɔ nukɔnyiyi ná tíin. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí Taureau ɔ́ kpowun bó ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn, amɔ̌ a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó sín nu mɛ, bónú è nǐ tunwun nǔ e ɖɔ a ɖe ɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Taureau lɛ́ɛ kpowun bó ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná lɛ́ vɔ́ wlí bo nú miɖée kpɛɖé, bó ná syɛ́n nukún kpɛɖé, é ná zɔ́n bɔ akwɛ́ ɔ́, wǔvɛ́ tɔn ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé dín ǎ. Mǐ ka kpɔ́n lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin mi ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Ní é ka nyí azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi ɖó linlin ɖěbǔ, bó já bló, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó linlin mɔ̌kɔtɔn ní linlin ɖokpó, bó ka ɖo ayi mɛ nú mi tlélé, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e nyí Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn e ná dó tagba kpɛɖé nú mi. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ xomɛsinsin ɔ́ a nǎ jó dó, bó ná jó xó bǐ xwíí dó, nú wǔvɛ́ ɖěbǔ tlɛ ɖo mi tɛ́ntin ɖ'ayǐ ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó jó dó. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ lɛ́ vɔ́ ɖó suúlu, bó lɛ́ nɔ xwíí bó tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ e ba émí ɖe, mɛ e émí ɖo dlɔ̌ tɔn kú wɛ bó ná kpé ɔ́, émí ja kpíkpé kpé din zaanɖé fɛɛ. Égbé sín azǎn gbe ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́zínzán a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ná. Pɛ́pɛ́pɛ́ nǔnámɛ towe ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ nú we, amɔ̌ égbé tɔn ɔ́, è nǐ ɖe kpo kpɛɖé. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète Saturne ɖokpó ɔ́, é ná nɔ gǔdo towe bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we. Bɔ azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn ɖu ɖé lɛ́ɛ ná nyí azɔ̌ mɔ̌kɔtɔn bɔ ta ɖagbe ná tíin nú we gɔ́ ná. Wěkwín a ka ná zán wɛ 69. Mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun bó ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn kpódó Pluton kpó ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ wɛ. Amɔ̌ mi ná tunwun ɖɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá bɔ xó jɔ xó ɖiɖɔ é ná tɔ́n ɖ'é mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ka ma ɖó asú ǎ, hwɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ jí hwɛ ní lɛ́ vɔ́ yi gǔdo kpɛɖé, bó tunwun ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ ɖě émí ɖo biba wɛ ɔ́, nǔ ɔ́ ná yi nukɔn nú émí ɔ́, émí ná lɛ́ vɔ́ wlí bo nú émíɖée gɔ́ ná wɛ. Nú hwɛ mɛ ka nyí Cancer ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun bó ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín ali nu, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá ɖo hwɛ kpó asú towe kpó tɛ́ntin alǒ hwɛ kpó asi towe kpó tɛ́ntin ɖó akwɛ́ wútu. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí ná tɛ́nkpɔ́n bɔ microbe lɛ́ɛ ɔ́, è kún ná sɛkpɔ́ émí ó. Hǔn énɛ́ ɔ́, mǐmɛ́ mǐmɛ́ sín ali jí nɛ́ è ɖɔ xó dó mǐɖée nɛ́. Nú mǐ ka wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ e nyí Cancer ɔ́ kpowun bó ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, ɖagbe ná tíin nú we ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn sín ali jí ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɖɔ mǐ ɖe. Wěkwín a ka ná zán wɛ 27gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán. Hwɛ mɛ ka nyí kinnikínní ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ dó gbe nú planète e ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, ɖó é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ nǔ e zɔ́n bɔ mi ma nɔ sɔ́ ɖo miɖée gbe se wɛ ǎ, mi ná jɛ miɖée gbe se jí. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ mɛ ɖó asi ǎ, planète Jupiter ɖokpó ɔ́ lɛ́ ɖo ɖagbe wa nú hwɛ ɖésú wɛ. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun bó ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán towe ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó ní lí do, bónú è nǐ ɖe akwɛ́zínzán kpo, akwɛ́zínzán wutuwutu wɛ è nǐ ɖe kpo. É nɔ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Lion ɖokpó ɔ́ bó ná ɖɔ nú we kpowun bó ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ ní a nǎ nyí nǔɖěbǔ blótɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun bó ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖ'é mɛ nú émí ɖo azɔ̌ énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé, bɔ nǔ gěgé ná tíin bó ná nyí ɖiɖyɔ́tɔ́. Hǔn ɖě ka ɖyɔ́, we fɔtɔn nɔ ɖyɔ́, énɛ́ ɔ́ nɔ nyí ɖagbe nú mɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun bó ɖɔ jí ɖó a nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú nǔ ɖěbǔ ɖě a ɖo bǐbló wɛ, a nǐ ɖó titomɛ. Titomɛ ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú nǔ mɔ̌kɔtɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ 41gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Vierge nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí fífá ná tíin nú mi bɔ kɔnɖókpɔ́ ná tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ ma ɖó asi ǎ, xomɛsin kpɛɖé ná wá. Xomɛsin énɛ́ ɔ́, é kún ka ná nyí xomɛsin, bɔ din bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ jó dó, hwɛ ní wlí bo nú hwɛɖée. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun bó ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé, bɔ é ná nyí ɖɔ akwɛ́ a nǎ bɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Nǔ ɖěbǔ wɛ bɔ a jǎ signer ɔ́, hwɛ ní lin kpɔ́n, hwɛ ní xa nǔ ɔ́ kpɔ́n ganjí bó kpɔ́n ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná émí garantie ɖé a jí. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, Mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě ná dó tagba nú mi, amlɔ ma dɔ́, é wɛ nǔ ɖokpó ɖě ná dó tagba nú mi égbé gbadanu ɔ́. Sport wɛ mi ka ná bló, bɔ ɖagbe ná tíin bɔ mi ná si yá wǔ mlɔ́ ayǐ ɔ́, bó ná yá wǔ mɔ dɔ́. Ní mǐ wá azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi dín ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 32gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́, planète lɛ́ɛ gěgé ná tíin, bɔ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ná, ɖó é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá, é ná zɔ́n bɔ kucɛn kucɛn cí ɖo asú mɛtɔn wɛ alo asi mɛtɔn xó ná tíin, é ná zɔ́n bɔ nǔvɛ́ dó mɛ ɔ́, é ná sukpɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí Balance bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, a ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, wǎn towe ná jɛ mɛ gěgé tɔn jí, bɔ mɛ gěgé ná yí wǎn nú we ɖo ganxixo élɔ́ mɛ. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó nukɔn e ná tíin nú émí ɖo fínɛ́ énɛ́ ɔ́, akwɛ́ émítɔn sín akpáxwé ɔ́, émí ná cí te ɖó émíɖée wú, bó kún ka ná dó vɛ́ nú azɔ̌ émítɔn ó. Bónú nǔɖébǔ, wǔvɛ́ ɖěbǔ wá ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, émí sɔ́ ayi bó ɖɔ ná ján wɛ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tíin nú émí bɔ hǎgbɛ́ émítɔn lɛ́ɛ sú wɛ ná lɛ́ vɔ́ ɖó considération nú émí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ 75. Mi mɛ e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ wá mɛ ma ɖó asú alo mɛ ma ɖó asi ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ n'i kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǎ ba bó ná nɔ jló koko, énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ mɛ ɖěbǔ ɖě a nǎ mɔ lě ɔ́, mi nɔ kpɔ́ nú azǎn we azǎn atɔn, mɛ ɖokpó ɖokpó ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ ali tɔn, nú mɔ̌hunkɔtɔn é ná sukpɔ́ dó we kpɛɖé. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó as lɛ́ɛ ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́zínkan mitɔn é ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ tawun. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní ma dɔ́ amlɔ ó, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ è nǎ yi mlɔ́ ayǐ bó ná ɖɔ éeǒ, nǔ bǐ xwíí ko nyɔ́ nú émí ɔ́, é kún nyí mɔ̌ wɛ ó. È nǐ cí te ɖó mɛɖé wú, bó ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpá, azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ nǔ e mi ná lɛ́ vɔ́ nyí titotɔ́, nǔ e mi ná mɔ bɔ ɖagbe ná tíin mi azɔ̌ énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé ɔ́, mi sɛkpɔ́ miɖée ján wɛ, bɔ mɛ e tunwun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mi sɛkpɔ́ ján wɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 80. Hwɛ mɛ ka nyí Sagittaire, bó ɖo gbe ce se wɛ din ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí xomɛsinsin, xó ɖɔ gbɔ nú mɛɖée, zǐngídi ɖuɖu ɔ́, mi ná jó dó xwé gbe, bɔ asú kpó asi kpó ɔ́, fífá ná dó tíin nú mi. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, hwɛ ɖésú ɔ́, suúlu ɔ́ ní sukpɔ́ nú we, bó ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dɛ̌dɛ̌ mɛ din émí ná kpé mɛ e ná nyí asú nú émí alo mɛ e ná nyí asi nú émí ɔ́. Nú mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú émí, bɔ nukɔn e ná tíin nú émí, bɔ akwɛ́ sín hudó ɖě mɛ mi ɖe ɔ́, gěgé ná tíin bó ná nyí gbigbɔ ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e è ylɔ́ Mars ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ è nǐ nyɔ́ akwɛ́ ɔ́ zán, è nǐ wlí mɛɖée kpɛɖé ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná kpé wú bó ná bló ɖó wǔvɛ́ ɖé mɛ mi ɖe. Mɛɖé sɔ́ jó nú azɔ̌ mitɔn kɔn ɖě mi ɖe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tíin ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín atɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ é ná zɔ́n bɔ xó gěgé ná tíin bɔ mi ná si ɖɔ ɖó kpɔ́. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí mi ja nǔ ɖěbǔ bló gbé ɔ́, mi ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí, bó tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ émí sɔ́ nǔ ɖěbǔ ɔ́, nǔ ɔ́ é ná nyí nǔ ɖagbe nú émí, émí sɔ́ mɛɖé ɔ́, mɛ ɔ́ ná nyí mɛ ɖagbe bɔ émí hɛn émí ná nɔ kpɔ́ xá. Ɖokpó mitɔn e ka nyí célibataire lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ gěgé ná tíin nú mi. Amɔ̌ wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ mɛ ján mi ná lɛ́ vɔ́ wá mɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́ ɖe. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bó ná nyí famille sín akwɛ́ tɔn, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è nǎ byɔ́ ɖɔ jí ɖó mi ní ɖɔ xó ɖ'é wú, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ tagba ná wá, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Mi mɛ e ka nyí Capricorne ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí. Planète e ka ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi bó ná hɛn mi ɖó nǔ gěgé jí ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé, bɔ mi lɛ́n nǔɖé ɔ́ ɖó tamɛ ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mi ná kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 24gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Verseau lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó Verseau ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó émí mɛ e ɖó asú alo émí mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá kɔndókpɔ́ ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔɖé ná zɔ́n bɔ émí ná dó kpé asú alo émí ná dó mɔ asi bó da wɛ nyí xójɔxóɖiɖɔ. Xó e è nǎ ɖɔ ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó nyí xójɔxó bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ xwedó mɛ. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó è ma ɖɔ jí émí ná ɖótó mɛ bǐ ó. Éeǒ, sɔ́ akwɛ́ ɖó fí, blǒ a sɔ́ akwɛ́ towe bó bɛ́ nǔ lě ná, blǒ akwɛ́ ɖó nǔ lě mɛ wɛ ɖɔ è ma ɖɔ jí émí ná ɖótó mɛ bǐ wɛ có ná bónú nǔ e ɖo ayi mɛ nú émí, émí ɖésú ná nyí biblótɔ́ ó. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, má ma tafɛ́n mɛ xó ná wá, má ma a bló lě, a ɖɔ émí ná bló lě, émí ná bló lě, émí ná bló lě azɔn ɖokpó ɔ́, tafɛ́n mɛ xó ná wá ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́ kpɛɖé, é ná zɔ́n bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ fɔ́n, bó ná lɛ́ vɔ́ ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, nǔ gěgé ná tíin. bɔ mi ná sɔ́ ɖó ajo nú gěgé, mi ná kɔn Yɛsín jí, bó ná sɔ́ dó ajo bɔ énɛ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tín nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖě mi ɖo bǐbló wɛ ɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 19 ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Soleil ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná tín mi bɔ mi ná ɖó awǎjijɛ ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Mɛ e ka ɖo gbe ce se wɛ din bó nyí Poisson, bó ma ka ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ ní kpɔ́n blɔ́ jí ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mɛ ná nyí asú nú émí alo mɛ ná nyí asi nú émí ɔ́, émí ma tlɛ mɔ ǎ ján wɛ ɔ́, fí ɖě émí ka ná xweyǐgbe mariage bló gbé ɖe bɔ è nǎ gɔ́n émí ma ylɔ́ ɖě kún ná ɖibla ɖe ó, gěgé ná tín bɔ émí ná yi ɖo égbé sín azǎn gbe. Amɔ̌ émí ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, má ma émí ná jɛ axɔ́ mɛ. Bónú sport mǐtɔn énɛ́ ɔ́, è nǐ bló sport, é ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tín nú hwɛ mɛ nyí Poisson. Poisson ɖokpó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kún blɔ́ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ gěgé ná tíin, bɔ hwɛ ɖésú gbɛtɔ́ a jǎ bló ɔ́, a nǎ nɔ hwíhwɛ́ hǔn ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé. Má ma wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú we ɖo sɔ gúdo. Bó ka ná ɖɔ nú ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Poisson, a nǐ tunwun kún blɔ́ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin, bɔ è nǎ byɔ́ émí, contrat gěgé ná tíin bɔ è nǎ ɖɔ émí ná signer. Nú mɔ̌kɔtɔn è ma jínjɔ́n kpɔ́n bó signer sans ma ba mɛɖé ɖó mɛɖé jí ó. Mɛ e se wěma kpɛɖé ɔ́ ní ba gɔ́ ná, bónú nǔ ɖěbǔ wɛ bɔ è jǎ signer ɔ́, é ná nyí sisi, é ná tunwun cóbɔ è nǎ nyí sisignétɔ́. Wěkwín e è ka ná zán wɛ 54. Dame Ravita, un dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.